Ноутбук есть здесь? Бу иккис ноутбука. Знаешь, куда Арабаан күүрэ баран хаалар, мин долгуйа хаалар. Коллектива бу кырдьаҕас аксакааларбыт чугас дьонноро бүгүн бу манна училище биир улахан бу культурнай залга мустан бу дьоммутун чиэстин көрбүт тиийэн кэллэ. Олор күндү табаарыстар киэҥит миэстэҕэ оттоон иһиҥ Дьон санаалар үтүөтүк бэлиэтэммитинэн кинини үрдүк звание ылбытынан эҕэрдэлээн туран өссө ытыс таһаарара. Иккиһинэн, Алексей Захаров биир хаамай кырдьаҕас учууталбыт сыллаахтан училище үлэлиир. Кини билигин балыыһа тарбаҕар кэлэн кэлбэтэ. Саха Республикатын молодой художника, Российская Федерация үтүлээх художнига. Уонна Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата. Художниктар кини үөрэнээччилэр. Ити эмиэ профессиональнай культура скульптор быһыытынан эмиэ биир маҥнайгынан Саха Республикатын биллэр кырдьаҕас киһи үтүөлээх. Вот. Ити кэргэнэ Эмиэ училище үлэлиир Людмила Даниловна Слепцова или Сахалартан маҥнайгы живописец художник. Вот. Дьахталлартан маҥнайгы художник живописец. Это итинник курдук киһи чааһынан наһаа баай этэ. Вот онон Манна Николай Николаевич Иннокентьев Саха Республикатын народнай художнига бу фототааҕы онон үсү төгүл эҕэрдэлээн иһиэҕин Саха Республикатын искусство үтүөлээх деятелэ Киһи бастыҥ почин буолуо. Художниктар бэйэм билэр. Оҕолорбут бата художник буолара курдук кини курдук Николай Николаевич курдук Кэлиэхтэрэ эрдэттэн кэлиэхтээхтилэр диэн бэйэм этэбин. Уонна Оборонной комиссия чилиэнэ буоларым, коллега чилиэннэрим буоларым быһыытынан улахан элбэх кыра мөккүһүү, дакаастабыл түмүгү ситиһилиннэ дии саныыбын. Кинилэргэ уонна бу дьоллоох олоҕу ыалдьыбатыннар, сүппэтиннэр, доруобай буоллуннар диэн харах тутуһа таҕа кэбистим. Учууталлар уонна киэҥ үлэһиттэр ааттарыттан бу сынньалаҥҥа баран коллегаларбытыгар Материальная помощь диэн курдук Быйыл Үрбэҕэ ол дьонно Үрбэҕэ аах сылдьар. Учууталлар учууталларыттан буолбут дьоннорбутун оттон истиҥник Эҕэрдэлиэ этибит биһиги куурусаабыттан бу биһиги прикладной отделениеттан түөрт буолан кэлэн олоробут. 9 уолта. 9 уолтан ону Валик, Байдуков Владимир уонна Павлов Николай. Бэйэм билигин художественнай школаҕа учууталлыы сылдьабын. Училищены бүтэриэхпиттэн онно үлэлии сылдьабын. Үлэлээбитим эмиэ элбэх ыла буолла. Биһиги РПК миэхэ үөрэммит оҕолор эмиэ тоҕо бу киһи киирэн үөрэнэн диэн бүтэрбиттэрэ. Били куолсун анньан диэбиккэ дылы инники олохпутун-дьаһахпытын, профессиябытын диэн этиэххэ наада. Училищеттан төрүттэммитэ. Онон дьэ биһи училищебыт өссө кэҥии хайда туруо диэн өйдөбүл баар. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ биир Хаамай кырдьаҕас уонна дьиҥнээх бу Саха Республикатыгар биллэр-көстөр художниктар барыта биһис диэнэрбититтэн тахсыбыттара. Маҥнайгы художниктартан тиийэ. Василий Харлампьевич буоллааннартан маһын күлэтэр маастар буолла. Ол иһин туох үтүөлээх культура үлэһитэ диэн эмиэ улахан звание. Кинилэр бэйэлэрин үлэлэринэн уонна бу олохторунан дьаһахтарынан бу элбэх оҕолорго холобур буолбуттар. Вот. Бүгүн Петр Алексеевич суох, но Петр Алексеевич балыыһа ыытар бүгүн кини суох. Кобарыбытын самаан сайын тиийэн кэлбиттэн итиитик истиҥ үчүгэй баҕайытык хайыллаах, сынньаныҥ уонна кэлэр үөрэх дьылыгар эмиэ сэниэ ылынаҥҥыт дьэ күүскүтүн күнэххитин буламмыт, оҕолоргутун үчүгэй баҕайытык үөрэтээриҥ. Оттон билигин бастатан туран Людмила Даниловнаны Бодуруунньабын народный художник буолбуккунан Людмила Даниловна биһи биир школа үөрэнэ сылдьыбыппыт Жиганскайга. Онно биһи оскуола Мила диэн ааттыыр этибит. Онтон манна кэлэн Людмила Даниловна кытта аны бииргэ үлэлээтим. Оҕотун чаттым тайбигэр Ийэкэм төҥкөйөн ыллаабыт Оҕокком кэлэр кэм көрүгэр Дьоллоннум диэн этэн алҕаабыт Ол кэмтэн мин өлбөт үөстэнэн Сүрбэһи сүүйэни олордум. Тоҕо диэтэххэ, Ахсыс класс кэнниттэн училищеҕа киирээрибин улуу былыргы баҕайы манна туох баар художественное училище диэн бастакы сиэрэй тастаах кинигэ бар улет курдук баар этэ. Ону олох просто курдук хоонньоһон кэлин тутуйар этим, ону буоллаҕына туох Ол аҕабар буоллаҕына ким тахсар этэ? Избеков художник тахсар этэ. Ну, этэр бу кыс наһаа уһуйдуур уонна буоллаҕына эһиэхэ киириэн баҕарар диэн. Ол курдук олор бу дьиэҕэ кини буоллаҕа төрдүс этэ аҕалаһылаарыйбыта норуотун истин оҕо көрөн сан туттарбатаҕа туппакка курдук кини даже билигин этэр эттэ Кирилл Петрович Урукку ити залага курупуска уулуссаҕа турар урукку миэстэбитин көрдүүр, көрдүү туруохтаах диэбит диир. Ону талыллан ылыахпыт диир. Онон онтун үчүгэй оннук даҕаны уонна мин Елена ханыгын бу Кирилл Петрович училищетын аатын тиэһин бүтэттэрбэккэ училище аатын тиэһин үрдүктүк тутан кэлэр өттүгэр атын ханнык да чыгынан өлөрүнүмэргэ Халыттарбакка, үтүрүттэрбэккэ, үтүрүччүнү үрдүктүк тута сылдьыа диэн эрэнэбин. Гарпия Харламповичка буоллаҕына, заслуженный художник республика диэн билиннэрбиттэр. Онон бу үс үс табаарыһы үһүөннэрин даҕаны Людмила Данилова, Николай Николаевич, Дорофей Харлампович Дьиэдэлэймичик Сибэкки тулан сүрэхпэр киирдэ, сүһүөхпэр түстэ, Муттукчам сыта, муттукчам сыта. Отон бэйэм буоллаҕына уруккуттан учууталлыыр баҕалаах этим. Оскуолаҕа сылдьан учууталлар үөрэтэллэр этэ, ону был испэр саныыр этим. Оччолорго биһиги саҕана алдьархай туох дьэ биир сөбүлүүр учууталлаах этим икки хас эрэ. Уоннааҕылара хайдах эрэ кырыктаан оҕуспалааччылар. Кэннин оккор тарбаҕынан тыгар олох сөбүлээбэт этим. Ол иһин онтон мин буола бэйэм буоллаҕына Оскуолаттан тыаннан аҕыс көстөөх, өрүһүнэн 12 көстөөх сиргэ олорбуппут. Оскуола да туох диэн суох этэ. Деловой кылааска кылаастан төрдүс кылааска ыалга диэнин үөрэммитим. Ону бааһы көрөммүн олох первый иһэн чугаһатан хойуорун ылан алаачыбын диэбитин алтан барымаары барымаары Онтон аҕам буоллаҕына тыллаах-өстөөх киһи этэ. Аргы испэт табах таппат киһи этэ. Оннук үчүгэй семья улааппытым. Ол только кырдьыга тэридэлээх этэ. Оны кининэн эттэрээсилэр. Эн эттэххинэ этиэм диэннэр. Ону Уйбаан ким эн тугунан аахтын билдилиит. Уйбаан ким этэй? Бииргэ өлөммүтүм. Мохначевскай Уйбаан этэ. А, Мохначевскай. Туох үөрэттиҥ дуо диэн туох этэй туох Устаахпын устаахпын Ону ону Огурдук син бүтэрэн баран бастыҥ үөрэнээччигэ миэхэ оҕотохтуу миэстэ биэрбиттэрэ Ленинградка. Ону хойутаан тиийбитим. Эрдэ тиийбитим булар иммит миигин конкурсу барыам барыам суох этэ. Тозахана манна хорох учууталларга түбэспиттэр эптэр. Людмила Ильич учууталга түбэспит үөрэммитэ. Эдуард Федорович олох академическай үөрэхтээх киһиэхэ үөрэммитэ. Исай Ефимович эмиэ Семен Лаврентьевичка. Биһиги буоллаҕына, мин бэйэм группабыттан үһүс был народный буоллум. Биһиги учууталлар буоллана, бастакы курска учууталбыт суох. Иккис курска Семен ким кэллэ? Невитов Лаврентий Михайлович кэллэ. Ол буоллаҕына, биир сыл үлэлээтэ, бастыҥ үөрэнээччибин. Үһүс курска таххан баран миигин күлэ-күлэ оонньуу-оонньуу ыстаарыста оҥордо. Уонна күһүн үөрэтэн да кэлбэтэ, күһүммүт ыалдьан хаалбыт этэ. Учение чудового миигин ылбыттара. Чэпчэйдэр оҕолоруттара. Училищены биэрбитим, онтон училищены бүтэрэн баран Ону буолаана оҕолор миигин батыһа сылдьаллар. Хаһан рисование буолар Мин уолбар олох уу-чуҥ. Ону саабыт наһаа соһуйар этэ. Народнай суруйааччы кэргэнэ Хааман иһэрмин маны тэриэргэ турар. Ону тоҕо тардан ааспыттар оо бу уол Италияттан диэн хаһыы-хаһыы буолбут. Ол бастакы өйдөбүлүм оннук эбит. Уга дьыала буруйу тугу эрэ оҥордум диэн. Онтон ол биэс саастаахпар диэн адьас улахан киһи. Оннук ээ. Ону биэс саастаахпар сыбаайбаҕа барар. Икки аҥаар сиргэ сыбаайбаҕа баран атахтар маҥастар тиийэннэр, эн атаҕым дуу, мин атаҕым дуу диэбиккит, оо, бу атаҕым көһүйэн хаалла, накаас Ол икки аҥаар саастыктата аттан таҥастан айаатыктар. Ыарахан айан диэн буолар, билигин да саллаан. Ол сири дойдуну көрөр баҕа диэн сүрдээх. Ол гынан утатыы оҕону утатаан дьэ. Онно буоллаҕына чай иһэн диэн аабытым. Чай кэлэһин. Арай иһиттэр көрбүтүм уонна улускаҕа туора баар. Ыламын хантаттын. Онтун бырааҕа. Бырааҕа, бырааҕа. Это больше. Мин бэйэм даҕаны улаханнык утарса санаам Хата бастакы үөспүтүн аһыы бар, аһаҥа. Дьонтон да чэпчээммин дьэ атаҕым онтун Таһырдьа тахсаммын оҕолор ыта сырыстым хайаан. Төттө эмиэ сыыһа-халты тигилиннэ быһыылаах. Чолу баахай биритиэнсийэ буолла. Мин ол саамай биритиэнсийэлэһэрим дуо? Сыаным дуо? Оннук ол ну кылааска киирэн. Онон киирэммин да диэн онно маатын сиэлитэ билигин Туох математическай наука туохтара баар. Ол киһи оччолорго кылааска үүннэр Бары бархаппыт.